Tinali tonse padzana. Za usikana wanu mukutikambira, zambiri ya Kamuzu mukutisanulira, nkhani ya Chilembwe kumandala mukutilongosolera, za samunda padzana mukutiuza, nyenyezi zili kuthambo ife tili pachiterera nthano mukutilongosolera, za ngozi ya kumalawi misonzi yanu inali kusika m'masaya pa nthawi imene mumatikambira zakuvutika kwa makolo anu mosabisa mukutiuza, pazakusiyana kwa inu ndi tate wathu simunabise munatiuza. Ndi usiku umodzi wangothawu pamene mumatiuza kuti ana anga limbikirani sukulu, musazanong'oneze bondo ine kuli chete nditapita, kuti mapenyapenya amapha maso anachoka mkamwa mwanu ama munakhala ngati mwalota. Lero zikope zanu sizikusegukanso, kuphethira kwa maso anu sitizakuonanso, pakamwa panu sipazatulukanso liwu lililonse, zikhatho zanu sizizatifundisanso gombeza nthawi yachisanu. Zulo mumatchedwa munthu, koma lero mukutchedwa mtembo. Malingaliro anu aja athera apa, maganizo anu apamwamba aja ayimira pompa apa. Ndiye kodi ulendo wanji ochoka mtanda kucha, ulendo osasansika ochoka tambala woyamba asanalire? Zulo zananasi samakuyenderani, lero abwera chifukwa mwaseka zikope. Pazana munali sansa zokhazokha, koma lero akukuvekani mosilirisa chonchi bwanji? Chifukwa anu makutu agontha. Muli moyo pakhomo pano panali galu wakuda, koma lero pasiwa chakudya choza bwanji? Si izi ndiwo zaswayiswayi zikuphikidwa anga mwambo wa chikwati? Anthu akusimba ngati anali kumwambo wa chinkhoswe. Munkalindanji moyo wanu mayi? Azukulu mopanda chisoni nyumba yanu akukonza, amisiri mosamva chisoni akuza nalo bokosi kuti ayike thupi lanu. Amayi, misonzi m'masaya mwathu sikukata. Kuzakuonani kosiriza, nkhope yanu sitizayipenyanso, chakudya chophika inu sitizadyanso, ndipo makutu athu sazamvanso liwu lililonse lochoka mkamwa mwanu. Tisowa chikondi chanu mayi. Pang'ono pang'ono chitanda chanu motengezana kupita nacho pasiwa. Mesa ndi amalume anu aja amati palibe mukupanga pakhomo pano, amatinso ndinu osafunika pazana paja. Lero akulengeza kuti ataya munthu ofunikira. Aziona izi chifukwa mapita achimwene anu ene aja anakudulirani samani kwa mfumu pa nkhani za malo aja. Mulungu wanga otha kumenewu. Lero misonzi m'masaya mwawo ikusika, ikusika mwamtendere kapena ikusika mwachiphimba maso? Ngati akusiwapo kanthu azuzisana osalakwafe. Amayi, ndi uyo mbusa akulalika kuti kwanu kwatha. Eni mbumba ndi awasogolawo pokuperekezani kusabwerako. Ndiyo nyimbo 371 ikumveka pakamwa pa mfano. Chifukwa chanu chisoni chakuta m'mitima ya anamfedwawo. Anthu ammuzi si awo ali kuza mbuyomu atendera macheza ndi kuseka ngali kunganje pa chipata cha kumasano. Si apa tidusapo, chitanda ndichi chasiyidwa apachi. Mbusa ali kulalikanso kosiriza posanzikana nanu. Tisanulira mkano nyumba yanu yomwe azukulu akukonzerani, kusonyeza kuti mwapitadi. Mtumbira wanu uzaza mmalowa ndi nkhata, misonzi isika pokusiyani nokha nokha mayi. Kumanda, kumanda kulibe mbale ama. We glorify your holy name. Amen. Amen. Ndafunisisa mkazi uyu. Salute! Present! Arms! Mayeso akusilikali amafuna anyamata anyonga adzitho matupi awo odzinzana. Mayeso akusilikali kwa amene anadwalapo matenda opatsirana pogonana alibe mwayi kusilikali. Akakutenga amakuyeza ndipo ukapezeka ndi matenda amakubweza. Sikuti limakhala tsankho ayi, koma kufuna kusamala moyo wanu. Mayeso akusilikali ndi sefa wamataya. Safuna munthu aliyense wachilema, koma yekhayo ali walungalunga. Onse omwe anabadwa ndi malinunda pansana saloledwa ku chipata cha asilikali, poti amadziwa kuti sangakathe kuberekera chikwama akamapita ku nkhondo. Atsikana amawere akuluakulu ngati mavembe, amatupi awo ofowoka ndi uchembere wa nthete, makanda ntchembere ali kholophete pathupi lawo, onsewo saloledwa ku chipata cha usilikali. Sikuti limakhala tsankho ayi, koma kufuna kusamala moyo wanu. Usilikali safuna anthu ankhope zachisoni ngati anabadwira ku motchale, anthu afupiafupi ngati anabadwira pachulu amakana, amano otuluka ngati mfuko, adzala dzobuduka khate ngati akungakale bakera, saloledwa poti sangathe kugwira mfuti. Sikuti ndi tsankho ayi, koma amangofuna kusamala moyo wanu. Ntchito za usilikali ndi zolira anyamata adzitho amatupi awo omwe ali ndi matenda aphudzi kapena mwera. Usilikali sangapite, adzikavutika pothamanga. Mapazi othasalala ngati abakha, ena opindika ngati kwakwa, ena mapazi oti ukavala jombo nkumatupa, saloledwa ku usilikali. Ku usilikali kulibe ukhondo, aliyense ukhondo amausiya kwawo, moti zikavuta zimatheka tiye kumwera njombo kutakasira mfuti. Wachidodo amabwezedwa ku usilikali. Befu, chifufu, khunyu, mphumu ndi chizungulire, onsewa saloledwa ku usilikali, ngakhale anthu odwala nthenda ya mtima. Sitsankho ayi, koma kufuna kusamala moyo wanu. Mayeso akusilikali safuna anthu amatupi awo ongungumira, amisana yowuma ngati mlimi wa thonje. Ku usilikali anthu amayenda ndi mimba ngati njoka. Nchifukwa chake onse amichombo yolowa mkati amakhala ndi mwayi ku usilikali. Amichombo yofufuma ngati chithupsa sawalemba poti anthu amayenda ndi mimba. Wadazi ndi okayikitsa kukhala msilikali, amachitira kuti adani adzikamuonera patali, maka dzuwa likawomba. Adzipume zotsogola ayi, kusuzumira kudzikawavuta ku usilikali. Amitu ngati mphonda ya oval shape yophwanyika ngati trapezium, ina mitu yangodya zitatu ngati triangle, onsewa saloledwa ku usilikali poti chipewa chidzikawathina. Mayeso akusilikali. Mphuno salota. Mphuno yanga kusalota iwe, tandiuza ndikupita kuti? Mphuno yanga, bwanji sudandinong'oneze? Bwanji sudanunkhise tsiku lija tikuvekana mphete nkumati mpaka muyaya, tikunyambitana milomo ngati nkhunda? Sudanditsine khutu za mwamuna ameneyu bwanji, kuti ndi chimbayambaya tambwali wa munthu? Mtima wake unkaoneka wokutidwa ndi chikondi. Lero chimwamuna chimenechi chandizunza, chandifwifwitsa kundibereketsa ana 7. Lero chakanditengera nsengwa zina ziwiri, ati zikandibowa ndione ndekha msana wa njira. Udali kuti mphuno yanga posalota pompaja? Nanga bwezi nditalola kuchionetsa dzino? Taona, nanga udandiombetsa mfiti m'manja. Mphuno yanga, unali kuti nthawiyo? Bwanji sudapange maula za mkaziyu? Ankaoneka ngati ngelo opanda chilema, milomo yake inkatambasula zachikondi basi, chikhalidwe chake chidautsa chimwemwe pa abale anga. Aliyense ankayesa kodzachotsera nkhawa pa khomo panga. Lero wasintha poyerayera ngati khope. Chakudya ndimaphika ndekha, ati aliyense ali ndi manja. Abale onse anadula phazi pa khomo panga, ankhoswe onse adavula unkhoswe chifukwa chosambwadzika ndi ameneyo. Lero suyu wazemba kukabisa chuma chonse, ine ndili thapsa mchipatala, ati amayesa ndi tsinzina. Mulungu si munthu, si ine ndatulukane. Nanga iwe mphuno yanga, bwanji sudapenduze zameneyu? Ona tsopano wandifumbatitsa m'manja mopanda kanthu. Mphuno yanga, sudalosere bwanji? Sudanunkhize nanga bwanji zobwera mtsogolozo? Nanga bwezi ulendowo ntanyamuka? Bwezi motikalayo nditakwera? Sukuluyo nanga bwezi ntapitiriza? Chakudyacho nkadayerekeza kuchidya? Kumtsinjeko kodi nkadapitako? Pansewupo nanga nkadawoloka? Kunjako kuchipatala nkadaputa nkupita komwe? Taona lero ndikubwerako ndili phuti, chuma chonse chitasakazika. Umandinong'oneza kuti uko akazinga zabwino pita, umanditsina khutu kuti uko usadutse kuli zowola. Bwanji umalephera kununkhiza tsoka la mawa? Wandiwerengetsa madzi amphutsi, taona. Palibe uyo adziwa za mawa ntheradi. Yehova ndiye aona zochitika mphindi ili nkudza. Titsamire pa iye mchitsogozo chake. Adzatigwiriziza mu nthawi ya tsoka. Mphuno yanga kusalota bwanji. Mphuno yanga kusalota iwe. Pepani, ndakusokonezani tulo, kukulawirirani banda kuchaku kwakudzidzimutsani ndi dziwa. Chilowereni nyumba iyi sidapezepo nthawi yoti inu ndine tibe khonde. Choncho ndilabwino lero ndikuwongoleni ziwiri zitatu mwakhala mukupotoza. Ndasala zankhuli kumadya kalongonda chamwamba, cholinga ndimange nyumba zonsezi. Ndikamati ndili ndi mbedza, ndimanena nyumba zonse za lendi zili panozi. Kuti ndikwiye, ndikhoza kubalalitsa alendi nonse muli pano. Ndilibe phwere ndi munthu wamtudzu pano. Baba, mpachakwanuleka zona mungamandidumphe pamutu monga landilodi nkumatsirika nyumba yosati yanu. Ndati sipano kwanu majaira papuloti panga pano, sipobwera usiku ngati mukupita kudambwe. Kumandilemekeza masiku okhala pano akuchulukireni, osamangomwaza zinyalala ndi nkhoko pali wamba. Ndiumve, muzidya chingwa pokhapokha mutaonetsetsa matipatsa zanga nthawi yoyikika. Malamulo anga pano ndi odana ndi zosamba kawiri pa tsiku, izi ziwononga madzi. Alendo pano ayi, asamabwere mwakatsutsu mundidzadzira toilet. Kumaona ocheza nawo toto kundibweretsera mbava. Ndine landilodi odana nkukazinga maka pakati pa mwezi, ndi chipongwe chachikulu chimenechi, mudzandimva kuwawa. Odala ndiye angamandibweretsere suga ndi buledi, sitoko kaya batala, chifukwa mphamvu yolandira lendi kwa anzake idzaperekedwa kwa iye. Ndinenso landilodi wasanje wodana nkukweza choyimbira kumaonera mafilimu, izi zikweza bilu ya magetsi. Ndili ndi atsikana pano ziphadzuwa zokhazokha, ndimadana ndi mabachala amaso thwanithwani. Mubwerere kugona, ndingadzakuonetseni msana wa njira. Ndichenjeze pano, sipomongopha makoswe mwachisawawa, mungadzandivulazira anyamata undithangatira. Mapeyala osamangothyola, simunabwere ndi mtengo pano. Ndikuduleni pakamwa landilodi. Tangoyipira kukhala lendi, nafe tili ndi nyumba kwathu, sitikadatha kuzinyamula paphuzi kubwera nazo kuno ku tawuni. Diso lanu silikondo nthawi zambiri, maka anawo akamandilandira jumbo. Katuki ndi wanu, koma lero lokha ndikusosolani. Bwanji osakonza bafa, nsamachite kuwerama posamba, zikundivula ulemu. Chimbuzi sititsekera guduli, sitingamagwiritse chimodzi nyumba zonsezi nkumachita kukhalira pamzere ngati kwalimaki. Mkazanga samamangika kumakazinga kuopa inu, mumaonjeza landilodi kupemba suga, mchere, ufa ndiwo. Izi zichepe, tsiku lina tidzadulana kulendi. Mukuonjeza zoti ndilipiriretu miyezi 5 nyumba ya malata adzimbiri komanso miyala masanja padengayi. Nditagona lero mungabweze inu? Nyumbazi zona ndi zanu, penshoni yonse munadzala pamenepa, koma pano ili m'manja mwanga. Mulibe ufulu omangolowa nokha, ife kulibe mfungulo mmautenga kuti. Musamatitsekere geti tikachedwa, timakhala tikuchokera kokasaka zokulipirani mwezi ukatha. Sizoona kuti choyimbira chimatha magetsi, koma ndi nthambo za magetsi mwayendetsa pasizi nkumapititsa nyumba zonsezi mita yake yomweyi. Izi ndizo ziyatsa nyumba nkutha magetsi. Ndikukhaliranso panthi mvula ikamabwera, nyumba yanu iyi kumadontha ngati panja. Musamangodziwa kudya, mukuonjeza. Ndidzabwera kolonayo akatha. Okondedwa muliko zamoyo tiwa kuno, sindingasimbe. Ndidzakutambasulirani ngati tundingabwere wamoyo kumudziko. Ndidzabwera tuinde athe kolonayo kaye. Nkulipakiranji dziko langa chitedze? Sindikufuna inu mudzadwale. Nkhuyu zodya kuno ine sindikufuna zizapota achaje. Ndimalikonda dziko lomudziwe, ngakhale amalichita dadadandale. Mukamanditchayira 10 folo kuti ndibwere, ndikhoza tikutulukira dzuwa lisadabire, koma mwina kolonayo kuno ndamutenga kale. Ndingadzakupakeni chipere nkuyedzeka dziko langa pachiswe. Ndidzabwera, musakayikire. Ndifuna ipite kaye mphepo, sindakwiye nacho chidzudzulo. Abale wanga muliko, mwina nkumadabwa ziwo tere kuno, koma zili kuno sindizo. Ndidakonzeka nacho chithandizo kukutumizirani tuchilumika chino, koma wandilepheretsa ndiwo mulili tuli kuno, ndiye samwamvako muliko. Ndi mukamati achimwene mutitumizireko kena kake, ndikulakalaka la dzulo ndiponi nkadakutumizirani la mchere, koma nanga nkutumiza chotani tere? Mbindikiro uli kunotu ndi ndende. Ndiye mukamati ngobwerani, mwina nkuitengeramo njira nthendayi nkuliyika dziko langa pampani. Khazikitsani mitimayo pansi, ikangotha kolonayi ndikubwera dziwani. Ndikungokhalira kuti nanga nditani mene ndidalowera mnyumba kuno ndi masabata anayi apitawo. Ngati sindinka kunsitu ndi kolona kuno, mwina tunjala ndiyo. Ndikukhumba twine ku nyumbako masabata awiri kuti athesi pano, ndiso kupomeranso tumuliliwo mmene akuthera anthu kuno. Akhoza kuonjezeranso masabata angapo, koma ngati angatsegule zipata dzakuno, mundiona ndikutulukira chino, osati mudzandithamangire nkundikumbatira. Mwina pobwerera ndikhoza kuyitengera kolonayi munjira. Ndikamadzakhala kwandekha nkabwera, dziwani simatama nkunyamwa, koma nkhawa yanga ndiyo kumudzi muliko. Pewani moni wapamkono, zoti nthendayi kusadzula miyoyo, dziwani sinjerengo. Auzina asalowetse ndala tombolombo, awatu si malungo, asazitengere zinthu pa mgongo. Samalani nayo posamba m'manja ndi sopo, ikutha anthu kuno, ikuteketa mayiko achuma chawo, osati ngati lathulo la chuma cholindizacho. Mukatengera chizolowezi chowunjikana pana mtindi, kafala kachilombo kamwa kathithi, ndikosamva mtera, kupatsirana kwake nkophweka. Ngati ndi kwa moyo ndidzabwera kolona akatha, koma chonde chonde khalani osamala. Nthano ya Yesu. Mutiuzeko nthano Yesu Khristu. Yesu Khristu yemwe adatipulumutsa ndi imfa yake yapamtanda, mpulumutsi wa dziko lonse, yemwe thupi lake sidolere m'manda. Yesu otchedwa Mnazarayo, yemwe ukulu wake udadziwika ali mchikuta ali khanda, mnyamata wa ku Yudeya, yemwe anzeru akummawa adaza kuzamzonda ndi mphatso zawo iye ali khanda, mwamuna wa mtanda, yemwe imfa yake mchipulumutso kwa anthu miyandamiyanda, ndi chikondi chake chosefuka akuyitanirabe mu ufumu wake ochimwisisa ambanda. Zina lake lutchulidwa nkhale ndi ophunzira kulankhula makanda, mwamuna wa ku Galileya, yemwe zaukulu wake ndi mphamvu zake zivomereza ngakhalenso ziwanda. Ndi mikate isanu tinsomba tiwiri, koma kudyetsa anthu miyandamiyanda. Mutiuzeko nthano ya Yesu, za malo ake obadwira, koma nkukhala nkhola la ng'ombe, kama wake ali khanda, koma nkukhala modyeramo ng'ombe. Anthu oyamba kumva za uthenga wakubadwa kwake, koma nkukhala sasamba oweta ng'ombe, m'mudzi wokulirako, koma nkukhala ku Nazareti komwe Natanieli sankayembekezera kuti nkuchokera kanthu kabwino. Zacho chake choyamba pa ukwati wa ku Kana, madzi aulolowa iti nkuwasandutsa uchema. Abwenzi ake apamtima, koma nkukhalanso zosawerengeredwa am'mudzi ampalazamba kanda patuwe. Tiuzeni ife nthano Yesu Khristu, Mulungu wachikondi osiya ulemerero wake nkuvala maonekedwe a umunthu, mpulumutsi ozichepesa, mbusa okonda nkhosa zake ozidyesa ku busa la msipu obiriwira ku madzi odikha, mwana wa munthu osakhala nawo maonekedwe osirika oti ife nkumulakalaka, bwenzi lokonda lokanidwa lothawidwa ndi abwenzi ake apamtima, mphyophyoni ochokera kwa bwenzi ozaza okutulidwa ndi udani, chizindikiro chompereka, zati makobiri titatu mtengo womugulisira, zakatatu wokanidwa ndi bwenzi, tambala asanalire katatu, mitanda itatu iye powerengeredwa ndi okuba ambanda, za masiku atatu omwe iye adagona m'manda, za mabwalo omwe munkasemedwamo munkapekedwa milandu yaboza. Mutiuzeko nthano ya Yesu. Yohane 21 verse 25. Chozizwa changa. Kwekwere tikwekwerezana pano, sindikusiyani mpakana mundidalise. Mwendo ndagwirawu sindiusiya kufikira nditatenga chozizwa changa pano. Ndisiye kuli nkucha, sindipangatu ine zomwe mukunenazo. Monga Yakobo ndi mngeloyo, Sitisiyana mpaka chozizwacho chindifikire. Phiri ndikukwerali kusasiyana ndi bukhu lanu loyera ndikuchitako. Ndikufuna chozizwa changa, koma chomwe ndikufuna sikundipasa ntchito yapamwamba. Dziwani, sikukhala ndi chuma chochuluka, sikutchuka nkumadziwika paliponse. Mukandipasa banja kapena mwana, chikhala chifuniro chanu Atate, koma sizomwe ineyo ndikusalira kudya. Chozizwa changa sikukhala ndi magalimoto kapena nyumba zochuluka, nyumba zosamirana mlengalenga sindikufuna. Sikukhala ndi mpingo odziwika, kuchosa ziwanda kaya kuukitsa okufa. Mukandipasa ndithokoza. Mutandimana zonsezi nkundisiyira moyo wosatha, ndizati ameni, poti chozizwa icho ndifuna ndiko kukalowa mu ufumu wanu zitatha zonsezi. Nthenda ndikudwalayi ngati nditachira, umphawi wafumbata mwa ineyo utachoka, ndizayamikatu inu Ambuye, koma sizomwe ndazakwerera phirili. Paja mudati tiyambe tathanga ufumu wanu. Potero nyumba zokongola, galimoto zapamwamba, manja abwino, ana kaya ntchito zapamwamba zidzapasidwa kwa ife. Ndiyetu ine sindizeranso njira ina, koma ndilondola kwa inu Atate, podziwa kumeneko ndiko ndikapeze chenicheni chozizwa, osati ndalama kapena kudziwika, koma moyo osatha kuseri kwa moyo uno. Sekuseduze, ngeke ngiluze imumakoya sana. Ey, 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 angiphela umoya sana. Sekuseduze, ngeke ngiluze imumakoya sana. Pemphero la mayopa nthawi ya chakudya. Dzulo ndinagona osapresa, usiku mtendere osa. Musamangowaona ngati sapemphera. Akaseseresa buluku atameta mbali mukusiya sisi pamutu ngati pumbwa, musamawaona ngati ndi ochimwa iwowa. Kupemphera sikuponda pakhomo pakachisi pokha. Amapempheratu mayo kumutchula wawo wakudenga, mphambe chisumphina malenga owalenga, kubweza ulemu kwa wachikulire. Ndachita chidwi ndi pemphero la mayo pa nthawi ya chakudya. Yoyo ya tikuloze maso kuti tiphweze dazi ya ku heaven. Timaziwa kale kuti ndinu aigwe, ndipo popanda inu mdala fans yonse mu ghetto muno ndi mazoba. Maka tikakufirani chifukwa cha phwanya imene mwatijudulirayi, poziwa kuti si swag yathu, koma zangotengera love yanu ija yofulowa ngati vandiya mumsinje. Ajeyi, tikamenya ka request kuti muitaimenso fans yonse imene kukhirasha mu hospital. Don't forget crew yonse ya ndende, nayo ifirike ndi ngini monga yomweyo, monga mumatithoka ku Matthew 7 zindime zake za 8, kuti yense ofoyirira zingine azathirapa, ndiyenso onokha pa domu zansegulira. Ndiye ine ndikunokha kuti muithirenso diso seni imene achakula mgomayi, kayipaseni zimadaliso zosayamba kuti day ina izapotokoleka boko ngakumweka basi. Ajeyi, kaphule akasikatalika kuziwa kuti kamphaka kali pa site kakamandiwerenga, kangambe kudya ndiwo zonse ne pambuyo nkufoyira. Mu zina la mfano wanu okondedwa uja amene adatchatisa kachiki ka bo pa chisime cha Yakobo, ndaphuleza ndi kusiya nginizi mdzanja lanu. Pemphero la mayo pa nthawi yacho. Tsiku la ukwati wathu uthenga uzafesedwa ponseponse, kuzaterera gumbagumba akumveka pokodwa, tachisozera mitima itasonthoka, zogwa nkumina zizabintchamira kuno, ntchembere zikululutira koposa, ndoda zizasamba thobwa ndi mowa, chinthumbidwa mimba zitachita chomuno ndi nsima yoyera, mingolo yozuna mulapisa, mphangala zikukanyanga sambo. Tsiku losaiwalika nakubala atafa ndi phwete, ndikuzatulukira ndili musuti yokuda ndi kudaku, ndingokhala ngati fulufute ojambula pojambula, kumangoneka chimdima anga kujambula kathumba kamakala, phazi likubanika musapato pozolowera dothi kudothi, zikanga zochucha magazi ndi zibwebwe zokhwima zikukalipa munsapato, kakhwima kasakumveka ndi mafuta olira makobiri, ndevu zisali balalabalala podulidwa ndi makina amakonowa zili pamfolo, thukuta tikupuputidwa lichero lili m'manja, akuchimuna ndi akuchikazi akupikisana poponya makwacha, nawenso uli muvere ukuchita kukhwekhwereka, akalibe akuthandizira kunyamula ngati ndi chinthu chenicheni, ndolo zokoma m'maso zikuzendewera mapirikaniro, utatchenedwa ndi kukongola kwako kotukwanisako, kondimwetulira timenje tachilengedwe m'masaya tili pambalambanda, tizikope tikugwa mwaulesi, sisi titasonkhanitsidwa pamodzi ndi akaswiri, ukuchita ununkhira ngati sabite imwe uja, ankhonse potafuna kankhuku akonzekera kuseza mtolo andi anamkungwe, polangiza nkumati chikondi ndi anthu awiri, ananu akakhala wachitatu ni mthera kuwiri, nanunso mkazi sitimamenya. Pamene zowaliza samira kaphiri, anthu azabwerera kwawo ali okondwa ndi otopa. Nthawi yako, ey, nthawi yako, ey, Ucheze ndi anzako, ucheze ndi anzako. Siku la lelo. Oh yeah, yeah. Kata kiki kata. The following religious program is being brought to you by the First Church of Our Lord Jesus Christ. The contents of this program are solely those of the sponsor. Greetings, everyone. In the name of Jesus Christ, the Worldwide Truth of God television program is now on the air and comes to you from the First Church of Our Lord Jesus Christ with new international headquarters.